Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, cümleñizni selâmlayım. Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi cümlemizniñ üzerine olsun, inşallah. Allahu Taalâ bütün niyetlengenimiz işlerge bizlerge yardımcı olsun, inşallah. Bugün maña mına şu hadis programında soradılar ki, dediler ki, Zemzem suyu haqqında bir hadis oqurmısıñız? Tabi ki, oqurmız. Endi Zemzem suyu bizim içün pek müim, bilesiñiz. İşte Kâbeniñ yanında kim hacğa barğan olsa, mutlaqa onı içkendir. Ve biz sunnet boyunca bilemiz ki, musulman adamı suv içkeni vaqıt, onı oturıp o içmesi kerek, oturğan şekilde içmek kerek. Amma bir suv bar ki, onı ayaqta içmege mümkün, bu da bizde Zemzem suyudır. Onıñ içün Buharide keçken 913-nci hadis bunen alâqalıdır. An Abdillah ibni Abbas radiyallahu anh, qale, Seqaytu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme min zemzeme feşerebe ve huve qaim. Abdullah bin Abbas radiyallahtan şöyle aytılğanı rivayet etilgendir, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zemzemi berdim oğa, o da Zemzemi ayaqta içti.